El carnaval llegó al pueblo como un sueño febril, todo luces brillantes y sonidos que mareaban. Pero algo andaba mal, algo que no se podía ver a simple vista. Una oscuridad se escondía detrás de la risa, un escalofrío bajo el viento de verano. Era como si el aire mismo susurrara advertencias que nadie quería escuchar. Lo llamaban el payaso del terror. Su nombre se murmuraba en voz baja, como si decirlo en voz alta pudiera invocarlo. Se susurraba sobre su llegada, historias de miedo que se contaban alrededor de fogatas y en susurros nerviosos. Los niños señalaban a las sombras, sus risas muriendo en sus gargantas. Sus ojos se llenaban de miedo, pero también de una curiosidad morbosa. Nadie sabía de dónde venía, este arlequín del miedo. Algunos decían que era un espíritu vengativo, otros que era un hombre maldito. Pero su presencia se aferraba al aire como el olor a palomitas de maíz y temor. Era una sensación que te envolvía, que te hacía mirar por encima del hombro. Era una criatura de la noche, este payaso, un ser que se alimentaba del miedo y la desesperación. Se escondía en los espacios entre las luces parpadeantes de la noria y los ecos de los gritos de los amantes de la adrenalina. Siempre al acecho, siempre esperando. Su risa, una sinfonía discordante de chillidos y risitas, te seguía a casa mucho después de que las luces del carnaval se hubieran apagado. Era un sonido que se quedaba contigo, que te hacía temer la oscuridad. El aire crepitaba con expectación, o quizás era miedo. Era difícil notar la diferencia una vez que entrabas en la carpa. El olor a aserrín y sudor era denso. Un único foco iluminaba el centro de la pista. Emergió de la oscuridad, una mancha de color contra el fondo negro. Su rostro, una máscara grotesca de sonrisas pintadas y tristeza exagerada. Sus ojos, dos pozos negros que reflejaban el miedo del público. Sus movimientos eran bruscos, descoordinados, como una marioneta controlada por los caprichos de un loco. Su risa, una carcajada aguda que parecía arañar su garganta, te recorría la columna vertebral. No estaba allí para entretener, estaba allí para aterrorizar. El espectáculo continuó, como si el tiempo se hubiera detenido en ese lugar de pesadilla. Cada acto más perturbador que el anterior, cada uno más grotesco y surrealista. Hacía malabares con monos chillones, con los ojos muy abiertos por el miedo primario, como si cada lanzamiento fuera una lucha por su vida. Sacaba conejos, no de un sombrero, sino de las profundidades de su propio disfraz, su pelaje blanco manchado de carmesí, como si hubieran sido arrancados de un cuento de terror. Y entonces, por un momento fugaz, la máscara se le resbaló, revelando algo más allá de lo que el público estaba preparado para ver. Mientras hacía una reverencia, un juego de luces reveló un atisbo de lo que había bajo la pintura, una verdad oculta tras capas de maquillaje, un rostro, pálido y demacrado, con unos ojos que parecían tragarse la luz, como si fueran ventanas a un abismo insondable. Unos ojos que no albergaban locura, sino una inteligencia fría y calculadora, una mente que planeaba cada movimiento con precisión. Te miró a los ojos y una sonrisa lenta y cómplice se extendió por su rostro, una sonrisa que parecía conocer todos tus secretos. Era una sonrisa que hablaba de secretos, de oscuridad, de cosas que nunca deberían verse, de misterios que el mundo no estaba listo para desentrañar. El acto final. El payaso del terror estaba solo en la pista, bañado por un único foco. Levantó la mano, exigiendo silencio, y entonces comenzó a reír. Empezó como una risita baja, pero rápidamente se convirtió en un rugido maníaco. Una cacofonía de sonido que parecía arañar los bordes de tu cordura. Era el sonido de las pesadillas que cobraban voz, una sinfonía de locura y desesperación. El foco parpadeó, sumiendo la carpa en la oscuridad. Los gritos llenaron el aire. El payaso del terror se había ido, desvanecido en la noche, dejando tras de sí el eco de su risa y el persistente aroma del miedo. Saliste a tropezones de la carpa, con el corazón acelerado, la respiración entrecortada. El sudor frío recorría tu espalda mientras intentabas alejarte de ese lugar maldito. El carnaval había desaparecido, desvanecido como un producto de tu imaginación. Las luces brillantes y los sonidos festivos se habían esfumado en la oscuridad de la noche. Solo el débil aroma a palomitas de maíz y miedo perduraba en el aire. Ese olor te perseguía, recordándote lo que habías dejado atrás. Pensaste que estabas a salvo, creíste que habías escapado de la pesadilla, pensaste que todo había terminado. Pero la sensación de alivio fue efímera, pero al mirarte en el espejo esa noche, lo viste.
Un movimiento fugaz que te hizo dudar de tu cordura. Un destello de movimiento en el reflejo. La pintura blanca y la sonrisa roja como la sangre aparecieron de repente. Un destello de pintura blanca y una sonrisa roja como la sangre. Era el rostro del payaso, más siniestro que nunca. La risa comenzó de nuevo, baja y amenazante, resonando desde las profundidades del espejo. Esa risa que te helaba la sangre. Era la risa del payaso del terror y venía del interior de tu propia cabeza. No podías escapar de ella. El terror, te das cuenta, no había hecho más que empezar. La verdadera pesadilla apenas comenzaba y estabas atrapado en ella.